Chyu Ru Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC Muna Kyik Hkai Magam Dap kaw na, KBC Nsen Muna Online TV lamang hpe shapoi ya nga ga ai. Ya ten kaw na, 2019 ning, July shata praw 6 ya shani du hkra lu la ai shiga ni hpe, ngai Sadang Lamai Brangdi kaw nna, hti shana tang madun mat wa na re. Hkaw tsun hpawng galaw na lam shiga. Waimaw ginwang, Laili Laika Magam Dap kaw nna woi awn galaw na rai nga ai, Kachin a nga pra masa hpe bai gram shatsawm ai lam, ngu ai ga baw npu e, sharin hpawng galaw na re lam, ndau shana dat ga ai. Sharin hpawng nhtoi gaw, July shata 19 bat 5 ya shani rai nna, jahpawt hkying 9 kaw nna shana de hkying 3 ten du hkra re lam, shara gaw, Wayan Buga Hkalup Hpung nawku htingnu hta re lam chye lu ai. Sharin shara gaw, Sara Shaw Zang Hkawng Lum kaw nna sharin ya na re lam chye lu ai. Sharin hpawng hta bawngban sharin na ginlam ni gaw, galai shai ai mungkan a lam, mat mat lu ai Myen mung, Kachin sut masa hpe hkrat sum shangun ai lam ni, 2008 Myen mung a gaw da ai tara kata na federal masa lam yan ni hte kaga ga baw ni law law hpe bawngban sharin na re lam shiga na lu ga ai. Htingnai ginwang shiga. Htingnai ginwang kata na buga hpung 28 de ginwang magam gun ni kaw nna, lahta rap, lapran rap, lawu rap, rap masum garan let kawan hkawm sa nga ai lam chye lu ai. Ndai hkrun lam hta buga hpung masha ni hpe mungga sharin ya ai lam, ginwang a galaw nga ai sasana magam bungli, ginwang a rapawt hte mahkawn sharin ya ai lamang ni galaw let, July shata laman hkawm sa nga ai lam shiga na lu ga ai. Sama ginwang shiga. Sama ginwang hpyen yen zinlum up hkang komiti ni woi awn ai hte, Sama ginwang hpyen yen shawng lam masing bawngban hpawng hpe, 2019 ning July shata 2 ya kaw na, 4 ya laman KBC ninghtan hpung 100 ning hpring masat hkaw hta galaw la lu sai lam chye lu ai. Bawngban hpawng hta buga 23 kaw na ningbaw amu madu ni, hpyen yen kyam shagu de na kyam lip hkan ni hte ginwang magam gun ni du zup ai hte bawngban la lu sai. Bawngban hpawng a yaw shada ai lam gaw, hpyen yen ai 8 ning jan sai hte maren, anhte hpung masha makam masham lam, hpaji lam, dinghku nga sat nga sa lam, yi sun hkauna lamu ga masa lam yan ni hta sum hkra mat wa ai ni hpe byin mai daram shading sharai lu na matu, yaw shada let galaw ai re lam, Sama ginwang La Hpa-awn hte Muna Kyik Hkai Hpa-awn Rewen Labang Nawlawn kaw nna shiga na lu ga ai. Sammung ginwang shiga. Sammung ginwang Ramma Komiti kaw nna woi awn let, 2018, 2019, jawngnung shaning na tsang shi awng la sai ramma ni hpe English hte computer sharin hpawng hpe 2019 ning July kaw nna September shata masum Sammung ginwang rung Lashu hta galaw nga ai lam chye lu ga ai. Ndai sharin hpawng hta machyoi mu nu ninghkring ni, daksu kaw na sara kaba ni sa sharin ya ai lam, shawng ningnan Personal Leadership Development, PLD lamang hpe shawng woi sharin nga ai lam, Hkristan ramma langai hta nga ra ai ningbaw ningla myit jasat, daksu lung sa wa ai ten hta, lam jaw jaw lung sa wa lu na matu sharin ya nga ai lam, Sakaza Muna Kyik Hkai Hpa-awn Sara Sin Wa Awng shiga jaw ai kaw na na chye lu ai. Ndau shana dat ai lam. Manmaw ginwang Hkristan Hpaji Magam Dap CBDE komiti kaw nna woi awn galaw na rai nga ai, 13 lang ngu na Manmaw ginwang magam gun sara sara num ni a CBDE sharin hpawng hpe galaw sa wa na re lam chye lu ai. Sharin hpawng nhtoi gaw, 2019 ning July shata 19 ya shani manam zup, July shata 30 kaw nna August shata 9 ya du hkra sharin ten, August 10 ya shani manam ra na re lam. Shara gaw, Awngta Buga Hkalup Hpung hta rai nna, mying jahpan a matu lap 5000 hte lusha a matu lap mun 3500 hpe hta la na re lam, yup ra hte tinang lang ra ai arung arai ni hpe jahkum la sa shajang ga nga, Manmaw ginwang Hkristan Hpaji Magam Dap Hpa-awn, Rev. Doctor Dashi Bawk San kaw nna shiga na lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC Nsen Muna Online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.